9 pada waktu pejabat. Jom datang beramai-ramai. Jangan lupa dengarkan sketsa Ambuyat Cicah Bambangan. Oh Pak, tengok ni Siti berjaya Pak. Alhamdulillah, itulah kerisauan terbesar Papa Siti. Ini semua berkat usaha dan doa kita. Reiki Mara sebagai Ahmad. Hasan tuh Iya, yang di ujung kampung. iya dia lah tu. Wih, hebat. Iya. Saya pernah dengar pinjaman dari Kerajaan Negeri Sabah yang membantu usahawan memulakan perniagaan kan? Setiap Sabtu 11.45 pagi. Hanya di Sabah FM. Bagus bah. Sabah FM. Tenang-tenang di posisi bersama kami di Bah Ngam Melatu 2 hingga 6 petang. Bah Ngam Melatu, terima kasih untuk kamu semua yang terus bersama kami. Macam kita cakap tadi kan Nazian, kita ada tetamu untuk ini petang yang mana bercerita dengan misi advokasi pendidikan Cikgu Halsen. Okey, apapun yang mana merupakan penerima anugerah top finalis Rice Educator Award Malaysia 2025. Wow, okey. Jadi Hebat. kita punya tetamu sudah ada pun di depan kita sekarang ini dan kamu juga boleh menyaksikan secara langsung di Facebook Sabah FM. Okey, selamat datang Cikgu Halsen. Ya, terima kasih Sabah FM. Apa kabar? Kabar baik, syukur. Okey. Dia macam dia masih nervous lagi sikit. Betul. Okey Nodi, yang mana Cikgu Halsen ni merupakan penolong kanan pentadbiran SK Timbuar Ranau. Timbuar Ranau. Cikgu Halsen memang orang Ranau lah atau macam mana? Iya, orang Ranau dari Kampung Poring. Kampung Ranau. Poring. Poring. Lama nak pergi Poring. Yang dekat dia itu tu lah. Air panas Poring. Air panas Poring. Oh, Lama okey, nak okey. pergi sana, rendam-rendam kaki. Oh iya, betul-betul. Dia kita sebelum kita lebih lanjut lah kan. Macam mana dengan keadaan di sana? Dia punya apa ni di Poring sana tu macam mana sekarang? Okey kan? Poring sekarang sudah rancak dengan pelancong datang. Ada pembukaan replisia juga ada di sana. Kolam-kolam juga sudah dibuka. Jadi syukur sudah rancak ekonomi. Sudah rancak lah kan. Sebab dia punya tempat pun sudah macam ditambah baik lagi semua. Betul. Kan. Jadi Kemudahan semua baik. biar kamu pergi nanti Azian. Selepas tunggulah macam bulan ni hujung bulan sampai hujung bulan sibuk, bulan 7 pun sibuk, bulan 8 lagi. Betul. Sibuk. Sebab kalau ujung minggu kan memang ramai orang tu. Sebab Ya, betul. orang cuti kan begitu. Jadi orang pun ambil kesempatan lah. Tapi bukan itu yang kita mau cerita di petang. Kita mau cerita pasal misi advokasi pendidikan. Okey, baiklah. Sebelum kita lebih lanjut mengenai dengan topik kita untuk ini petang, mungkin boleh cikgu perkenalkan diri terlebih dahulu lah. Okey. Oke, terima kasih. Pertama sekali, terima kasih kepada Sabah FM, RTM Sabah karena telah menjemput saya secara pribadi. Ini merupakan satu penghormatan dan saya berterima kasih atas ruang dan peluang yang diberikan. Nama saya Cikgu Halsen Justin, berasal dari Ranau dan bertugas sebagai penolong kanan pentadbiran di SK Timbuar Ranau, Muda, Sabah. penolong kanan. Ya. Masih muda. Betul. Okey, jadi bercerita mengenai dengan topik kita di petang ni, iaitu misi advokasi pendidikan Cikgu Halsen. Jadi dan juga merupakan penerima anugerah top finalis Rice Educator Award Malaysia 2025. Okey. Nodi, sebelum kita cerita pasal pemilihan anugerah ni, mungkin cikgu boleh kongsikan apa sebenarnya anugerah tu? Oke, baiklah, terima kasih DJ. Rice Educator Award ini adalah menilai berdasarkan impak sebenar seorang pendidik dalam community dan inovasi yang dihasilkan juga secara pedagogi, cara pengajaran. Jadi ini berbicara tentang keupayaan membina perubahan positif di dalam community dan juga di dalam sekolah itu sendiri. Okey. Dan maksudnya untuk kriteria pemilihan anugerah ni, cikgu, macam mana? Antara kriteria adalah termasuk saya boleh sebutkan ada 3. Yang pertama adalah inisiatif yang luar biasa dalam pendidikan, di mana sekarang ini kita melihat pada keperluan pendidikan itu melangkaui kurikulum, di mana kita mulai melihat impak pendidikan ini kepada komuniti-komuniti setempat. Yang kedua adalah keprihatinan kepada murid-murid yang keciciran. Jadi di dalam proyek ini yang saya akan terangkan sebentar lagi, saya tackle masalah murid-murid yang keciciran pelajaran khusus untuk mereka yang penghidap thalassemia. Ya. Yang ketiga adalah bagaimana kita memiliki kebolehan membuat perubahan, transformation, impact yang berterusan kepada
pendidikan secara keseluruhan. Jadi itu adalah antara kriteria Ya, untuk betul. pemilihan anugerah untuk kali ini. Okey. Dan macam yang cikgu cakap tadi adalah kan ini mengajar terutamanya mereka yang mengidap pelajar yang mengidap thalassemia lah. Betul. Jadi apa yang menggerakkan cikgu sebenarnya untuk memulakan inisiatif mengajar di World Hospital ni? Oke, terima kasih DJ. Inspirasi ini bermula apabila saya melihat jauh ke belakang dalam awal-awal perkhidmatan saya. Saya melihat ada beberapa murid di kelas saya, mereka perlu berulang-alik ke hospital setiap bulan, menyebabkan kehadiran mereka ke sekolah itu tidak baik. Dan bila mereka datang ke sekolah, akhirnya kehadiran mereka itu merosot dan itu memberikan kesan kepada pembelajaran mereka. Itu yang pertama. Betul. Yang kedua, saya juga digerakkan karena anak saya juga pengidap thalassemia, anak sulung saya. Jadi sebagai seorang bapak, saya mengharapkan supaya ada inisiatif dapat dilakukan untuk golongan ini. Jadi pada mulanya saya demand supaya ada orang yang melakukan itu, tetapi rupanya beban itu ditaruhkan kepada saya dan saya memulakan proyek ini karena saya ingin memperjuangkan bukan hanya untuk hak anak saya, tetapi ada banyak anak-anak ibu bapak di luar sana mungkin yang sedang mendengar pada ketika ini, mungkin yang masih belum terbuka, belum ada keterbukaan. Saya mau katakan, ibu bapak, saya memahami Anda dan kita akan berjuang bersama-sama untuk anak-anak yang mengidap thalassemia. Okey, jadi macam yang cikgu cakap itulah. Jadi maknanya ada yang pelajar kena berulang alik pergi hospital, banyak hospital di KK ataupun Ya. macam ada panggilan di Ranau juga. Ada hospital KK di hospital Likas. Mereka ada satu unit rawatan harian yang dinamakan DK. Dan di Ranau juga ada unit rawatan harian di mana setiap hari ada sekitar 10-12 orang yang berada di ward untuk ditransfusi darah. Dan itu berlaku setiap minggu dan ada jadwal untuk mereka. Jadi sekurang-kurangnya untuk thalassemia meja itu perlu 2 kali dalam sebulan atau sebulan sekali. Jadi benda itulah yang menyebabkan mereka jarang ke sekolah. Betul. Dan mereka kena dapatkan hak dorang juga lah untuk mendapatkan pendidikan. Betul. Okey, dan mungkin selepas inisiatif tersebut cikgu perkenalkan, apa reaksi guru, murid dan ibu bapa? Oke, pada awalnya di dalam ketika inisiatif ini dilancarkan, saya dapat melihat pertama adalah kekhawatiran. Bagaimana dari segi pelaksanaan dan beban kerja, karena tugas hakiki saya adalah sebagai seorang penolong karena pentadbiran. Jadi interaksi saya sangat terhad di mana ketika saya menghantar anak saya untuk tanpa darah di hospital, waktu itu hanya interaksi yang saya dapat bersama-sama dengan mereka. Jadi saya percaya dengan inisiatif ini akan membuka mata ramai pihak, agensi-agensi, kita akan dapat memerhatikan bagaimana untuk menyediakan sekolah yang mesra thalassemia supaya hak mereka tidak dipinggirkan dan mereka diperhatikan. Nah, jadi yang kedua adalah saya dapat melihat peningkatan motivasi dan juga sokongan daripada community dan sekolah di mana mereka mula tergerak untuk memerhatikan golongan-golongan murid seperti ini. Betul. Dan kalau dengan tambahan info lah kan, sejak bila cikgu mula buat Oke, beban ini sudah ada di hati saya sejak 2013. lama Namun ini ya sudah agak lama. Saya laksanakan secara berperingkat. Jadi tahun 2024 itu saya mendapatkan kelulusan secara rasmi daripada Persatuan Thalassemia sebab kita mengikut saluran yang betul. Jadi ada beberapa siri kebenaran yang telah diberikan supaya dengan saluran yang betul ini kita dapat sokongan yang penuh. Yang pertama, kedua kita dapat sokongan dan perhatian daripada agensi-agensi di mana kita dapat melihat bahwa proyek ini memberikan impak kepada kemenjadian murid dan kita memperjuangkan hak setiap murid untuk belajar. Okey, Nodi, selepas ini kita akan bercakap mengenai educare. Sekejap lepas lagu ni cikgu, boleh? Kita dengar dulu lagu ini, terus dengar Sabah FM. Bagus bah. Inilah masaku berdiri, inilah diriku. RTM Sabah terbaik, RTM Sabah yang unik. Kami sentiasa bersama, terus menjadi teman setia Anda.
Yang sahih paling laris, update tanpa halangan baris, bengkok kami garis. Tiap halaman akbar, siang dan malam full bar. Bila bangun pagi radio kami kan bertanya kabar. Apa kabar? Jangan gusar, harimu pastikan bersinar. Salam kami rakam, RTM pilihan. Unggul tanpa sempadan, always be number one. You are the inspiration, you are the motivation. RTM, especially for you. No ikot binasi, onsoi kapio, osonong kopio. Terbaik, no ikot binasi, onsoi kapio, osonong kopio. Terbaik, terima kasih tak selimut. Setia bersama RTM sabar. Di semua mentedongi, di semua mentelingkan. Kami peduli amuan, ia akal. Terima kasih pada semua. Setia bersama RTM sabar. Kamulah motivasi, kamulah inspirasi. Kami terus memberi yang terbaik. RTM, especially for you. Binasi, onsoi kapio, osonong kopio. Terbaik, no ikot binasi, onsoi kapio. Bersama kami di Sabah FM dan pastinya juga untuk petang ini kita bersama dengan Cikgu Helson Justin, merupakan penolong kanan pentadbiran SK Timbua Ranau. Dan merupakan penerima anugerah top finalis Rice Educator Award Malaysia 2025. Okey, sebab sekarang ini pun kan kita bercerita mengenai dengan misi yang dilakukan oleh Cikgu Helson sendirilah, dan pastinya untuk membantu anak-anak murid ataupun pelajar, pastinya mereka yang terutamanya mengidap thalassemia lah kan Cikgu. Okey, seterusnya mungkin Cikgu boleh kongsikan pencapaian utama sejak pelancaran Educare di sekolah dan juga di hospital, Cikgu. Oke, terima kasih DJ untuk soalan yang diberikan. Bagi saya pencapaian yang terbesar bukan award yang diterima, tetapi sesuai dengan nama projek saya Educare. K itu stand for Creating Awareness for Rights in Education. Saya sangat melihat ada kesadaran yang timbul tentang pendidikan inklusif dalam kalangan warga ibu bapa lah. Ketika saya bentangkan ini di ward, memang suasana di ward itu agak sebak lah. Sebab kita berkongsi dengan nasib yang sama. Bagi saya yang pencapaian utama adalah kita mau memberikan kesadaran. Nah, itu yang pertama. Yang kedua adalah kita dapat melihat bagaimana dengan projek ini kita dapat mengurangkan kadar ponteng dan juga perubahan peningkatan dari segi akademik mereka. Nah, jadi kini saya sedang merangka satu jadwal pengajaran berjadwal supaya kita bukan dapat laksanakan ini dalam jangka masa yang panjang lah. Ini projek ini bukan jangka masa yang pendek, tetapi jangka masa yang sangat panjang, di mana kita tahu Sabah berada di kedudukan yang ketiga di seluruh Malaysia, memiliki penyakit thalassemia di seluruh Malaysia. Dan kalau di lokaliti di seluruh negeri ini, antara yang tertinggi adalah Ranau lah. Jadi saya sangat terpanggil dan terbeban untuk misi ini. Okey. Jadi itulah antara pencapaian utama sejak pelajaran Educare di sekolah dan juga hospital. Yang mana kalau kita ni soalan tambahan lah kan, kalau untuk yang macam cikgu buat di luar, berapa ramai pelajar sebenarnya? Sebenarnya saya maklumkan tadi, ward itu cuma dapat menampung dalam sekitar 10 hingga 12 orang, sebab karena kekurangan fasiliti ruangan yang terhad itulah. Jadi sebab itu pembahagian dia dalam seminggu
Kalau seminggu itu sekitar 80 orang, kalau sekitar Isnin sehingga Jumat lah begitu. Jadi maknanya dia lain-lain sekolah juga kan? Ya, dia akan berlainan sekolah, dia akan ada sekolah menengah dan sekolah rendah begitu. So Isnin sampai Jumat waktu dia macam mana cikgu? Waktu itu mereka kan masuk sekitar lebih awal pagi, sekitar jam 7 pagi dan akan selesai itu sekitar jam 4 petang. Bayangkan hampir seharian di sana. Sebab itu ada proses di mana ada screening darah, ada pengambilan darah dan sebagainya. Jadi terima kasih kepada warga KKM yang membantu. Jadi kalau macam ya selalu ada soalan tambahan kan, sebab macam cikgu cakap tadi termasuk sekolah menengah. Jadi macam cikgu sendiri merupakan guru di sekolah rendah pula. Jadi macam mana dengan cara untuk mengajar mereka? Oke, pertama di sekolah kita ada menggunakan pendekatan terbeza di dalam pengajaran, di mana kita melihat tahap murid itu dibagi kepada 3 peringkat. Namun apabila kita melihat kepada ada 2 kelompok, sekolah rendah, sekolah menengah, dan saya ada jalankan soal selidik secara Google Form bersama dengan Ibu Bapak, dan saya cuma melihat apa sebenarnya keperluan mereka. Jadi kalau saya mengajar, sebab ini out of class konteks, jadi kita harus memiliki pendekatan yang menarik, kreatif dan inovatif untuk tackle mereka. Sebab kita berada di setting yang berbeza, bukan di dalam bilik darjah, tetapi bilik DK itu kita inovasikan dia supaya dia menjadi satu bilik yang kondusif untuk pembelajaran. Jadi inisiatif yang telah saya jalankan adalah saya merancang kerjasama dengan NGO seperti Rotary International Club Penampang, di mana pertama untuk menyediakan smart TV. Nah, jadi dan itu kedua bahan-bahan bacaan secara digital dan juga permainan-permainan digital. Sebab kalau kita lihat murid-murid di dalam body itu mereka banyak menggunakan smartphone. Nah, jadi kita tackle gunakan itulah. Okey. Dan kita ingin ketahui juga peranan anugerah Rise Educator memberi manfaat kepada usaha cikgu dan juga sekolah. Oke, pertama terima kasih DJ. Rise Educator Award ini seperti mana saya maklumkan itu memberikan impak, menonjolkan peranan, fungsi dan yang telah guru itu laksanakan, bukan hanya kepada sekolah tapi memberikan impak kepada community. Jadi untuk perencanaan masa akan datang, ini harapan saya dengan Rise Educator Award ini kita akan dapat meluaskan lagi Educare ini bukan hanya di peringkat negeri Sabah tetapi ke seluruh Malaysia. Dan sekarang saya menerima beberapa bual bicara dalam peringkat antarabangsa, di mana saya bersama dengan bukan hanya guru-guru tetapi para dokter untuk membicarakan hal ini secara lebih terperinci. Bagaimana di mana titik yang boleh kita bantu mereka dalam pendidikan. Sebab misi saya, moto saya adalah spirit of excellence. Kita harus memiliki semangat keunggulan menjadi seorang guru, menjadi impact, menjadi kingdom influencer, pempengaruh yang dapat memberikan impact kepada warga global. Okey, dan mungkin kita boleh tengok juga di Facebook gambar cikgu menerima anugerah. Mungkin kita boleh saksikan 1,000 dan 10,000 ringgit. Ini anugerah ni diterima di mana cikgu? Ya, anugerah ini telah diterima di Taylor College di Kuala Lumpur beberapa minggu yang lepas. Jadi saya bersama dengan guru besar kami, Encik Abdul Bodu, bersama-sama menerima anugerah ini. Okey, dan mungkin kita mau tahu pasal cabaran cikgu. Mungkin yang cikgu boleh kongsikan. Ya, terima kasih. Cabaran terbesar adalah mengimbangi keperluan akademik dan juga kekangan dari segi masa, sumber dan emosi. Sebab ini kita melangkaui kurikulum akademik. Jadi seperti mana baru-baru semalam saya ada kongsikan di dalam perhimpunan guru-guru IPG seluruh Sabah di Papar, di mana saya katakan kepada mereka perlu ada humanized value dalam education. Jadi di dalam pengajaran dan pembelajaran itu bukan hanya sekadar melihat kepada kurikulum, tetapi kita harus melangkaui kurikulum. Ada humanized factor yang harus kita melihat. Jadi selain itu cabaran kita memastikan kerjasama dari pelbagai pihak juga, di mana saya sekarang gerakan Ibu Bapak, warga sekolah dan beberapa NGO untuk bekerja sama dalam hal ini. Memang bukan mudah. Sebab dan kemarin saya juga bersama dengan seorang teman saya di Grid Kitchen, Brother Firdaus, di mana kami sedang membina satu rangka connection jaringan untuk
membantu murid-murid. Okey, dan pastinya untuk macam benda begini lah kan, macam cikgu sebagai tenaga pengajar, cikgu bergerak solo kah ataupun ada kawan yang akan membantu? Sekarang ini seperti mana cabaran saya, bagaimana untuk kita memberikan kesedaran bukan hanya kepada guru-guru, tapi ada ibu bapak, dan ada yang dalam kalangan ibu bapak ada juga murid cikgu. Jadi harapan saya melalui platform ini saya akan dapat memberikan kesedaran, dan juga saya mau katakan you are not alone. Kita akan bersama-sama di dalam ini, dan saya katakan itu bermula dengan satu orang, tetapi kita akan ada penggandaan, multiplication, akan ada ramai orang yang terlibat. Saya mulai melihat visi ke depan ini ada jangka masa yang panjang, dan ada ramai yang akan terlibat, dan mereka akan terus diperhatikan. Okey, dan untuk mungkin ada ibu bapa yang mau mengetahui lebih lanjut lagi di mana mau dapatkan info pasal Educare, mungkin selepas ini Nodi? Ya, selepas ini kita akan kongsikan. Kita dengar dulu lagu ini. Sama FM. Bagus, bah. Igalan pinaleang, igalan pinalenggang, igalan ni kiringan, siranda manis lingkatan, lanu-lanu pamarangan, baldayang patuan, igal-igal linggisan, igal silinggisan. Panagnaan kalangan, mapasal pangigalan, si arung ni pandihan, igalan ni sanggayan, sabog magbaan-baan, magbunyog galaganakan, igal makaramayan, mareong karamayan. Manik-manik ang banjunut, saya bilu-bilu, madayang patu, kiyong-kiyumin aku, leang-leangin sambulayang, alangan takadayang, ikat-ikat kandisan, manis-manis lingkatan, yana adat bangsata, pagkadatan ni buah-buah, kalamihan matoa, kalamihan matoan. Bangsa pama kami dayang morena, tumpak-tumpak ku babu makanan, pangaku kabapaan ni tambing Tuhan, pabalik dua kuani galikan. Darling ko darling, sitakan darling, darling ko darling, sitakan darling. Panagnaan kalangan, mapasal pangigalan, si arung ni pandihan, igalan ni sanggayan, sabog magbaan-baan, magbunyog galaganakan, igal makaramayan, mareong karamayan. Manik-manik dan banjunut, saya bilu-bilu, madayang patu, kiyong-kiyumin aku, leang-leangin sambulayang, alangan takadayang, ikat-ikat kandisan, manis-manis lingkatan, yana adat bangsata, pagkadatan ni buah-buah, kalamihan matoa, kalamihan matoan. Bangsa pama kami dayang morena, tumpak-tumpak ku babu makanan, bangaku kabapaan ni tambing Tuhan, pabalik dua kuani galikan. Darling ko darling, sitakan darling, darling ko darling, sitakan darling.
Gunakan konsep 3T ketika membeli produk dalam talian bagi mengelak menjadi mangsa penipuan dalam talian. Tanya. Sentiasa bertanya nama syarikat, alamat dan punca pelaburan. Teliti amat penting, terutama harga, saiz, kandungan dan kualiti sesuatu produk. Tidak tamak. Jangan teruja dan tamak dengan tawaran harga yang tidak munasabah. Buat perbandingan harga terlebih dahulu. Jangan lalai, bertindaklah dengan bijak dan waspada. Kau tahulah, kalau orang mau menipu ni, ada saja cara dia. Kau lalai sikit, habislah duit kau. Baik, terima kasih untuk kamu semua yang terus bersama kami. Dan pastinya untuk petang ini, Suara 34 bersama dengan Cikgu Helson Justin selaku penolong kanan pentadbiran SK Timbua Ranau yang mana bercerita dengan misi advokasi pendidikan Cikgu Helson. Okey, kalau kita tengok di Facebook Cikgu, ada Fazir Masibu, SK Timbua hadir. Next Bandung. Oh, ini. Hello Cikgu Fazir. Oh, Cikgu Fazir. Cikgu Fazir. Okey. Alright, walaupun kita ingin ketahui jugalah apa ni perancangan seterusnya Educare untuk selepas ni, Cikgu. Okey, terima kasih DJ. Perancangan jangka masa panjang untuk Educare adalah saya akan bergerak ke banyak hospital di daerah Sabah khususnya. Saya akan bekerja sama rapat dengan pengurus thalassemia negeri Sabah dan juga bergabung dengan beberapa NGO, dan ada sokongan sistematik dari JPN dan KPM. Jadi untuk pergerakan ini harus ada saluran yang betul lah supaya kita berjalan di jalan yang benar betul. Dan akan mendapat sokongan. Seterusnya saya juga membangunkan modul pembelajaran digital mesra untuk mereka lah. Jadi ini jangka masa panjang, doakan supaya ada pribadi-pribadi yang tampil untuk membantu dan menyokong di dalam usaha inisiatif Educare ini. Dan mungkin kalau macam ada para ibu bapa yang mungkin anaknya penghidap thalassemia mau dapatkan info lagi pasal Educare ni macam mana, Cikgu? Okey, terima kasih ibu bapa yang berada di luar sana, boleh menghubungi saya secara pribadi. Saya menggunakan ada akaun Facebook, TikTok, cuma type nama saya sahaja dan boleh dapatkan info di sana lah. Okey, jadi kalau mau type nama dia tu kan Cikgu Helson ni kan guna panggilan cikgu di depan kan ataupun nama penuh. Nama penuh saja. Nama penuh. HALLSEN. Helson Justin. Okey. Jadi kamu boleh tap di sana untuk cek di TikTok dan juga Facebook pun ada juga kan. Oh, TikTok banyak sharing lah. Ya, di TikTok itu MR Helson, Mr. Helson, MR HALLSEN. Jadi terima kasih untuk sokongan. Okey, jadi kamu boleh tengok di sana lah untuk dapatkan lebih informasi dan mungkin ada soalan-soalan tambahan yang mungkin kamu mau tanya dengan cikgu pun boleh saja di sana. Follow nanti ada follow back gitu. Betul. Okey, dan mungkin ini yang terakhir lah kan Odi. Apa harapan dan juga pesanan cikgu? Okey, terima kasih. Sebelum saya memberikan harapan pesanan, pertama saya ingin memberikan penghargaan untuk beberapa pribadi dahulu. Pertama kepada istri, keluarga di kampung, istri Daphne, anak saya sebutkan nama anak saya, Elbles Sarah Queen, Elbles Nawatio, Elbles Noel Russell, dan juga kepada warga sekolah, PPD Ranau, Puan Bariza, guru besar JB Rusdi dan JB Abdurrahim Badu, rekan-rekan guru di SK Timbua, dan semua yang telah menyokong, rekan-rekan yang rapat dengan saya, Brother Kelvin Jamius yang sedang mendengar. Terima kasih untuk sokongan yang telah diberikan oleh Bro dan doa yang telah diberikan, dan kepada rekan-rekan dan keluarga secara umum lah. Jadi harapan dan pesanan saya kepada ramai orang adalah harapan saya melihat ada ramai pendidik yang sadar bahwa murid berhak mendapat peluang yang adil. Setiap murid itu berhak untuk dilihat, diperhatikan dan disayangi. Awal meskipun dalam situasi kesehatan yang mencabar. Nah, jadi pendidikan juga harus menyentuh tentang hati dan bukan tentang sekedar silibus seperti mana yang saya katakan tadi lah. Dan mari kita membina sekolah yang benar-benar peduli, care kepada murid-murid kita, bukan melihat kepada kekurangan mereka, tetapi daripada kekurangan mereka itu kita lihat ada satu potensi. Kalau bukan guru, siapa lagi? Jadi kepada guru-guru di sana di seluruh daerah Ranau, PPD Ranau, JPN Sabah dan Malaysia secara keseluruhan, mari kita bersama-sama mengangkat potensi murid-murid kita, walau dimanapun kamu berada. Guru-guru, terima kasih atas usaha yang telah diberikan.
Dan yang terakhir, saya bersyukur kepada Tuhan atas kesempatan pada hari ini. Dan sudah pasti meskipun interaksi yang sangat ringkas, sangat singkat, tetapi namun ini akan memberikan impak yang besar. Betul. Kepada keseluruhan pendidikan, dan doakan saya supaya akan terus kuat dan diberikan inspirasi daripada Tuhan untuk melakukan pekerjaan dan juga pelayanan ini untuk ke depan. Terima kasih. Oke. Alright, itu antara pesanan dan juga harapan Cikgu Helson untuk petang ini. Okey, apapun sekali lagi terima kasih Cikgu Helson selaku penolong kanan pentadbiran SK Timbuar Ranau, juga merupakan penerima anugerah top finalis Rise Educator Award Malaysia 2025. Kerana sudi bersama kita di Konti Sabah FM untuk bercerita dengan misi advokasi pendidikan Cikgu Helson. Okey, apapun kita harapkan, orang bilang misi dan usaha ini semuanya berjalan dengan lancar dan sokongan dari pelbagai pihak pun memberansangkan Cikgu. Betul. Ya, terima kasih. Okey. Ya, apapun terima kasih kepada kamu semua yang terus bersama kami di Sabah FM. Dan sebagai panduan rakan-rakan muslimin dan muslimat sekalian, maksudnya solat fardu asar bagi kawasan Kota Kinabalu dan kawasan yang sama waktu dengannya untuk hari ini adalah pada pukul 3.47 petang nanti. Sabah FM.